program ina ya Live Once muli ndini Ndala Mwenefumbo. Maprogramu ambuyo mu tinakamba za stroke nditu kapena kuti kufa kwa ziwalo. Koma nthawi zambiri kamalingalira kapena kuganizira stroke timaganizira kuti imakhudza anthu akuluakulu okhaokha. Koma lero tipeze mpata ndithu titenge nthawi kuti tikambirane za stroke ya ana kapena kuti pediatric stroke. Lero program athu tikucheza ndi Dr. Watipaso Kalizangoma amene ali dokotala wa ana ku Kamuzu Central Hospital. Tikulandeni program yathu. Zikomo. Takupeza nisoni. Ndiye stroke tikamagambe timati sanafike ku pediatric stroke. Stroke ndi chani? Okay, stroke mwina amene anthu ambiri amayidziwira timakamba kuti kufa kwa ziwalo. Nthawi zambiri munthu amatha kufa ziwalo mbali imodzi mwina kumanzere kapena kumanja. Nde poilongosola stroke ndi ambirepo kuti ndi matenda amene amakhudza bongo. Okay? So chimene chimachitika mu stroke ndicho kuti umakhala kuti magazi amene amapita ku bongo kapena magazi supply ku bongo for zifukwa zosiyanasiyana apangidwa asisidwa apangidwa interrupt. Nde pali zifukwa zosiyanasiyana. Pa chifukwa chimene chocho makhala kuti mbali ina yake ya bongo sikulandira magazi imene imayenera kulandirira. Nde chimene chimachitika zimene zikachitika ndiye kuti bongo lija silimagwira ntchito imene limayenera kugwira ntchito. So tikamaganizira za bongo ndi chiwalo chofunikira kuti aliyense ali nacho limayenera kukhala nacho. Ndi chimene chimapanga control imene chilichonse mthupi mwako chimagwirira ntchito. Kuti kaya uzipuma ndi chifukwa kuti uli ndi bongo eti, kuti kaya mtima so kuti uzigunda mbali inaso imathandizira ndi bongo. Kuti munthu uziyenda kuti ine ndiyimirire pano kaya ndikhale pasi ndiyankhule ma signals amakhala kuti akuchani akuchokera mu bongo. Ndeli ndi mapatsi osiyanasiyana amene amapanga control zosiyanasiyana. Tikakhudza pati ina yake kuti magazi sakupita ndi kuti ntchito ina ija siyitani simagwira ntchito bwinobwino. Pamene zimatha kuchitika kuti munthu mwina wangokhala kuti mbali imodzi yatani yafuuka. Ndoti magazi amene amapita mbali imene imapanga control kuti ndikweze dzanja chonchi atani ayimitsidwa. Ndi mmene ningakhale kuti ndayilongosola mosavuta stroke. Ndiye makamaka zizindikiro zake zimakhala zotani? So chizindikiro chachikulu chimene chili chosavuta chimakhala kuti kufa ziwalo. Nthawi zambiri stroke ikagwira imapangitsa kuti mwina mbali imodzi siye kugwira ntchito kaya kumanja kapena kumanzere imene nakambira muche. Komanso nkhope imwina mbali imodzi ngokhala ngati yatani yafowoka kuti sukukwanitsa kusekera kuti imene munthu ukasekera kumaoneka kuti mbali imodzi yeti ikuoneka kuti yagwa mbasi ndithu. Mwinanso kumasaona bwinobwino mwina kumaonera mbali imodzi ya diso ina yosaona kutengera kuti yagwira mbali yake itiyo ya bongo. Komanso pamakhala zizindikiro zina mwina stroke isanachitike kutengera ndi chopangitsa chake. Mwina munthu kumamva mutu kaya chizungulire zimathanso kutani kuchitika. Ndiye poti mwanena kuti munthu anali satha kudwala stroke ndithu. Ndiye moti mwina anthu amakayikira kuti mwanaso moti stroke atha kudwala nawo. Zimenezo ndizotheka? Ndizotheka kwambiri kuti mwana satha kudwala stroke. Si nthenda yoti tikapanga compare ni matenda ena kuti timayiona pafupi koma ndiyo timatha kutani kuyiona. Mwina anthu akamaganiza mu stroke mu anthu akuluakulu eti timakhanga timayiganiza kwambiri ndi nthenda ya BP eti foti zimakhanga zimayenderana ndithu kuti ma stroke ambiri amakhala foti munthu ali ndi matenda ya BP. Komanso kuwana zimathanso kutani kuchitika. So kuwanako pali zifukwa zosiyanasiyana eti nthenda ya BP kapena hypertension kapena BP kukhala yokwera ndi chimodzi mwa iyo chimene chimatha kupangisa stroke. Komanso pali zinthu zina zimene zimakuyikira pa chiopsezo chachikulu khala ndi kupanga vuto la stroke. Monga anthu oti ali ndi vuto la sickle cell disease ali ndi chiopsezo chachikulu kupanga stroke. Ukakhala kuti uli ndi infection ya bongo kapena timati meningitis umathanso kupanga stroke. Ngati uli ndi matenda ena aliwonse amene amakupangitsa kuti magazi mwina uzikhala kuti ndi vuto loti magazi ako samaundana mwachangu kaya ukachekeka kaya ukatani imakuyikenso pa chiopsezo cha stroke. Kapena nthawi zina misempha yako chibadwire chako inabadwa ndi vuto loti ndilosalimba mokwana kuti imatha kuphulika mosavutika umathanso kutani kupanga stroke. Izo ndi ngati ma causes ena ndi ena amene ndingatchuleko amene amatha kupangisa stroke. Ndipo kuti mwina munthu akuluakulu eti ife timatha kuyankhula kuti achinake chalakwika. Koma mwana ungadziwe bwanji kuti apapa iyi ndi stroke kapena ma signs ake? So kwa stroke kwambiri eti mwina zimavuta kwambiri mwana
achichepere kwambiri mwina akhanda kuti sanayambe kuyankhula koma chizindikiro chachikulu makhabe kutha kuona kuti mwana uja akamasewera mwina akungotani akungosuntha mbali imodzi chizindikiro china akakhala ana oyankhula mwina sinalongosolepo kuti mwinaso kayankhulidwe kako kamatha kusintha kusiya kuyankhula kapena kumakokera mawu kwambiri zimatha sokhala zizindikiro china chimene chimatha kubwera mu stroke koma kwambiri ndizokuti umaona kuti mwina mwanayi sakuyenda wangosiya kuyenda kaya sakukweza dzanja kuyankhula kwake sakumveka bwinobwino wasakulira moti mokweza mawu ndithu zizindikiro zina ndi zina zimene timatha kuona mwana. Nde zikakhala kuti stroke ija ndithu yampeza mwana chimene kholo ikuyenera kuchita ndi chani? So choyambirira kwambiri ndichokuti ngataonapo chizindikiro chodabwisa ndikuthamangira kupita ku chipatala. So chipatala timanena nthawi zoti yambirani chipatala chapafupi kuti ngati pali ili nthenda yoti yayikulu ndiyoti amatumiza ku zipatala zikulu. Nde udindo wa ife kuti akafika ku chipatala kuchete choyamba chimakhala kuti timuone kaye munthu kuti ali mu condition yanji kuti timpange stabilize. Kenaka timanena nokufufuza kuti chimene chapangisa stroke ndi chani poti pali zifukwa zosiyana miyenda ndakambiramo. Makolo ena ndakumana ndi anthu ena kuti munakhala kamba kuti zinatengera nthawi kuti muna adokotala adziwe kuti mwanayi anadwala stroke. Kuti chimene chimapangisa kuti muna ikhala kuti ndiyovuta kupeza stroke mwana ndi chani? So I think mudziko lathu muno chifukwa kuti ngati ma diagnostics ndio mativutirapo kuti utsimikize kuti stroke yachitika ndio kuti wayenera kupanga kuunika mu bongo mote. So kuunika kwake ndio kuti ni njira ngati timati CT scan imene umakalowa ndithu imakajambula bongo lichi kapena MRI koma tikati tiwerengere ngati ndio kuti ngati zipatala zaboma ndio kuti ikupezeka ngati kunoko ku central region kuchenda nduka muzu central kuno ma private ena samapezeka. Nde kwambiri kuchedwetsa kuti tipeze vuto limene makhala kuti ndio kuti kuli kuchedwa kujambulako chifukwa kuti machine ndi kuti amodzi tingati awiri ngati kukamu central kuno zipatala zina zing'ono kulibe. Nde chachikulu chimene chimachedwetsa kupeza vuto limeneyo ndi imeneyo. Ndi thandizo limene mmapereka kwa mwana woti wadwala stroke ndithu ndi thandizo lotani? So ndikhoza kuigawa mu makategori osiyana. So kategori yoyamba imakhala kuti wafika bwanji mwanayo akufunika stabilization yanje ndio tikhoza kumuyika ku general ward kapena akufunika tizimuyang'anira pafupi. Tikaona kuti akapumidwe kake kali bwino zonse zikuyenda ndeti timayenera kufufuza kuti vuto lake ndi chani. So tikapeza let's say for instance ali ndi infection ya mbongo meningitis tayenera kuipanga treat vuto liche. Kenaka tikapanga treat vuto limene tikuona kuti likupangisa stroke kenaka noti mayenera kutani kupanga rehabilitation yonena kuti ngati anafa ziwalo tiyambe no mafizio kuti tiyesere kuti munthu aphunzireso zimene wayamba kukanika kupanga kuti aziphunzireso azitha kumakwanitsa kaya ndi kuyankhula kuyenda kumeza komwe chilichonse. Ndipo nthawi zambiri mamva kuti munthu ndithu achite stroke jet mwanena kale za rehabilitation ndithu mwana woti wadwala stroke athaso kukhalanso ndi chance yoti moyo wake utakhalanso kuti bwinobwino kuyenda bwinobwino kukula bwinobwino opanda ma complications ina yonse. Zimatha kutheka koma pamafunika ndithu commitment kumbali yonse ya ife ngati achipatala komanso kholo kuti nkhani ya rehabilitation ndi physiotherapy ndithu kumakhala molimbikira. Nthawi zambiri poti bongo la mwana limakhala kuti likupangabe develop sinafikepo poti lakula nde imene imakhala ngati advantage ndithu kumbali ya stroke kuti munthu kapanga stroke mucha tapanga treat zimene tikuona tizapangisazo ndikuyamba rehabilitation akamakula amatha kupanga yani kubwerera amweti function yake kumabwereramo kupanga zimene amatha kukwanitsa before asanapange stroke. Kwa anthu ena mwina umathabe kuonabe kuti akuonetsera petu kuti mwana anakhalapo ndi vuto koma timayesesa ndithu kuti tipushe munthu mpaka na afike maximum imene angabwereremo koma ena umathaso kumedza kuti sukudziwa soti anapangapo stroke akubwereramo bwinobwino. Zomafana ndifunse kuti mwina kuti tikalekerera chingachitike ndi chani tsopano? So tikalekerera kuti sitinapange manage bwinobwino ku rehabilitation ndio kuti munthu ucha amatha kukhalira olumala choncho kuti ngati wafa mbali imodzi ziwalo ndio kusiya kuyenda kucha
ngati sizimaongoledwa ziwalo moyenerera ndi kuti zikumangoumilira mmene zinalilika dzanja ndi kuti kungoumilira mopindika ti muchizungu chake timati ma contractures ngati sakusuntha kuti munthu sakuyenda palinso ma complication ena ngati ma bed sores zilonda zimatha kuchitika chifukwa cha munthu kutani kusasuntha ndati zimafunika ndithu kuti kumalumikizana ndithu physio kuti izitha kuyenda kuti timbweseretse munthu ndithu ku maximum potential yake. Uthenga wanu kwa anthu amene akuonera program imeneyi utakhala utani pa nkhani ya pediatric stroke? So kwa ineyo ndionena kuti stroke mwana imathanso kuchitika. Chachikulu ndicho kuti pakakhala kuti munthu azindikira kuti zizindikiro takamba zicha zikuonetsa mwana kuthamanga naye kupita ku chipatala kuti azande chithandizo choyenerera. Komanso ngati vuto lapezeka ndithu kutsata ndondomeko ya imene yauzidwa ndi anthu a chipatala kuti tikhale ngati tatani tapanga improve lifestyle ya mwana amene wapezeka ndi vuto la stroke. Program yathu sikuti yathera pompa ayi, tinapezanso mpata ocheza ndi Alinafe Beata Kondwani amene ali oyimira Africa mu bungwe la International Alliance for Pediatric Stroke. Amene wawa ndi anthu oti ali mbungwe limeneli oti anakhala ndi ana kapena ndi ma-guardian, ma-caregiver ana amene adwala ku pediatric stroke. Tiyeni timvere. Vuto limene ndi lalikulu kwambiri chifukwa kwambiriso chifukwa cha zikhulupiriro zimene timakhala nazo ngati ku Africa kuno. Mwana tili ndi stroke tinayikira malire kuti tinapatsa anthu oyenera kudwala kuti awa akhoza kudwala awa sangadwale pamene ndi chimodzi zimene alili malungo. Inu mukhoza kudwala malungo, ine ndikhoza kudwala malungo, mwana akhoza kudwala malungo, so palibe malire. Stroke ikhoza kuchitikira wina aliyense, koma chifukwa cha zikhulupiriro timati mwina mwana ikamuchitikira stroke sitithamangira kuganizira kuti ikhoza kukhala stroke, timayamba kuganizira zinthu zina. Ndikhoza kukupasani chitsanzo. Ineyo ndinathamangira kuchipatala ndi mwana stroke itachitika. Titathamangira kuchipatala, chinthu choyambirira chimene chinachitika sanaganizire kuti ikhoza kukhala stroke. Anamuyeza malungo, full blood count, zonsezo zinali zabwinobwino, koma ananena kuti mwana amene tikumuonera mwina timupatse mankhwala a malungo, koma malungo analibe. Chimene anadwala mwanayo pa nthawi imeneyo inayo kuti mwana wapanga stroke, koma chifukwa chakuti ngakhala achipatala samaganizira kuti mwina mwana akhoza kukumana ndi stroke. So mwana anapasidwa treatment ya malungo, chifukwa choti analibe malungo palibe chimene chimachitika. Kenako anapasidwa treatment ya ma infections, analibe ma infections yo, koma analandira thandizo limene akuchipatala amaganizira kuti likhoza kukhudza mwana. So ndi zinthu zona kuti ndi vuto lalikulu kwambiri makamaka kwa anthu amene amakhala ku midzi, ma health centers. Ndizovuta kuti alizindikire vuto lija chifukwa nthawi zambiri kuti azindikire kuti panachitika stroke pamafunika kupanga CT scan kapena MRI scan, zimene ndizovuta kuti anthu amene alibe kuthekera angazipeze mosavuta. So ilili ndi vuto lalikulu chifukwa choti mwana ngati wapanga stroke ali ndi kuthekera kochira ndi kukhala bwinobwino ndi kumapitiriza ndi moyo ngati stroke iji tayizindikira nthawi yabwino. Koma chifukwa cha mavuto amene alipo okuti ngakhala anthu akuchipatala samaganizira kuti ndi stroke, nthawi zambiri anthu mwana akadwala stroke amabweza kuchipatala kwa ziziti mwana isiti nampeze ndi nthenda ina iliyonse, pamene mwana mwina wazizira ziwalo sakuyankhula bwinobwino, koma kuchipatala amatha kukuzani kuti sitinampeze ndi vuto lina lililonse. Osati chifukwa choti achipatalawo sakufuna, koma chifukwa choti alibe kuthekera kokuti mwana angamupange scan ndi kuzindikira kuti mu ubongo munachitika chani.
nde inuyo mubungwe imeneli ndekuti magwira ntchito ndi anthu amene tinemwera kuti makolo amene amasamalira noti adwala stroke imene mukuona kuti mavuto amene amakumana nawo kwambiri kakhala kunena kuti kuzindikira kuti ndi stroke amene mavuto amene amakumana nawo ndi ati vuto lalikulu ndilokuti CT scan ku Malawi kuno ndiyodula komanso mwina bola panopa koma zaka 5-6 zapita mbuyomu mwapezeka kuti mwina Malawi yonse ino ma CT scan akugwira ndi awiri, MRI inalipo imodzi. Pofika 2026 pakuoneka kuti pali kusintha, ma scanning yawa alipo akupezeka, komano vuto ndilo kuti ma health professionals ambiri sakudziwa komanso saganizira za stroke mwa mwana kuti angafike ponena kuti mwana amene akuonekera tapitani akamujambule mmutu tione kuti vuto nchani. Ambiri amawabweza ana kuti sitinampeza ndi vuto lililonse. Nkuona wakano ino mukuona kuti ndikupangirwa madokotala kuti mwina pali vuto pamene popo kapena kuti mwinaso kuti mwina information iyo mwina sikupezeka fast enough. Vuto ndilo kuti mwina information sikupezeka mwachangu bwinobwino, komanso kuti nanga si ngati kuchipatala amakhala ndi ndondomeko imene amatsatira kuti mwana akabwera ngati akuonetsa zizindikiro izi timamuyeza izi. So pazimene amatsatira ku Malawi kuno palibe pokuti angaganizire kuti mwanayu ndi stroke. Mwina amazampeza nayo mochedwa, mwina zambiri ziwalo zina zambiri zitaonongeka. Ndipo timwakamba za zizindikiro inuyo ngati ma caregivers kwa ana amene wawa ma symptoms amene amabwera mnati pali ma warning signs ndi chani chimene kholo lizikhala tcheru kuona kuti izi zikuchitikira mwana mwina itha kukhala this thing. Okay, kwa mwana wang'ono okuti mwina sanakwanitse chaka pali samayeneka kumagwiritsa ntchito, ngati akugwiritsa ntchito kwambiri dzanja limodzi mwana amakonda kupanga chonchi. Mwana wakuti sanakwanitse chaka chimodzi akamapanga chonchi moja ameneka azigwiritsa ntchito manja wonse. Ngati mwana akugwiritsa ntchito dzanja limodzi anthu ena timanena zoti mwana akuoneka ngati mwina azakhala wakumanzere kapena ndi wakumanja, limene likhoza kukhala vuto chifukwa hand dominance simaoneka mwana asanafike chaka chimodzi. Ngati mwana akuonetsa zizindikiro zimene zijazo asanafike chaka chimodzi, ndi bwino kuthamangira kuchipatala kuti akaone kuti mwina pakhoza kukhala vuto. China ndi ma seizures, mwana amatha kumanjenjemera, ndi nthawi yabwino kuthamangira kuchipatala kuti akamuone kuti chikhoza kukhala chani. China ndi kukanika kulankhula kwa mwana, mwina kumalankhula zosamveka bwinobwino. Limathanso kukhala kuti mwina pena pake magazi mu bongo sanafikire bwinobwino. Chizindikiro china ndi kufowoka kwa ziwalo, koma zikafika pokuti kufowoka kwa ziwalo ndiye kuti nthawi zambiri makhala kuti stroke ndiye kuti yachitika kale. Komano chifukwa choti anthu amene ngati mwana amene wakumana ndi stroke ndi amene amakhalanso pa chiopsezo chachikulu chopanganso stroke kachiwiri. So ngati mwina taona kuti ziwalo zina zazizira, titha kupanga prevent ma episode ena okuti ziwalo zinano zikhale bwinobwino tikathamangira kuchipatala kuti mwana akamuone. Ndiye thandizo limene mwina amalandira kuchipatala limakhala lotani? Ngati tapita kuchipatala msanga and kuchipatala kuja vuto lija alizindikira msanga. Nde inuyo umene mukugwira ntchito imene yo ya advocacy mukuona kuti chimene chikufunikira kuti chichitike ndi chani? Chimene chikufunikira kuti chichitike ndi kuti anthu okugwira ntchito kuchipatala komanso makolo amene ali ndi ana azikhala odziwa ndi ozindikira kuti stroke ikhoza kumuchitikira mwana and ikhoza kuchitika nthawi ina iliyonse, nthawi zinaso popanda chifukwa.
and nthawi zina imakhudza kwambiri ana amene ali ndi sickle cell. Timagwiranso ntchito ndi a Etienne Mkwanda Sickle Cell Foundation kumeneko takhalako ndi makesi a ana amene ali ndi sickle cell kukumana ndi vuto la stroke kangapo. So chimene chikufunika nchokuti anthu akugwira ntchito ku chipatala ndi makolo azidziwa chifukwa choti stroke mwa mwana imakhala ndi ma warning signs, simangobwera ngati nthawi zambiri imakhala ndi ma warning signs unless kuti yachitika kuti mwana uja wavulala, because mwana atha kugwa kumenyetsa mutu akhozanso kupanga stroke. Koma chifukwa choti sitikuganizira kuti ingakhale stroke, timayamba kuyang'ana zinthu zina zimene zimachedwetsa kuti mwana uja alandire thandizo nthawi yabwino. Chifukwa mwana uja ngati tamuzindikira nthawi yabwino akayamba rehabilitation program amachira ndi kukhala bwinobwino kumapitiriza ndi moyo wake. Koma tikamusiya amakhala kuti ziwalonso zawonongeka. Ndi as a society kapena kuti community yathu ifeyo ndi chani chimene tingachite kuti tithandizire pavuto limeneyo kuti isakhale kuti likukula? Okay, as a community chimene tingapange kwambiri ndi kukhala odziwa, chifukwa I think kwambiri chimene chikuwapweteketsa ana ndi chokuti sitikudziwa. Timangomuona mwana kuti wazizira ziwalo, sitikudziwa kuti chamuchitikira ndi chani. Kapena timatha kungomuona mwana kuti akupanga ma seizures, sitikudziwa kuti chikumuchitikira ndi chani. So kusadziwaku kukuyambira ku nyumba ngati makolo sakudziwanso kuti mwanayo akhoza kukhala kuti chikumuchitikira ndi chani. Tikathamanganso ku chipatala ali ndi zawo zimene akudziwa mwina before thinking of a stroke mwa mwana. Munthu wamkulu akazizira ziwalo mwadzidzidzi kuti wapanga stroke, ku chipatala amamuzindikira msanga. Koma munthu wang'ono, mwana kuyambira wokuti sanakwanitse chaka mpaka nakukafika zaka 18 zimatenga nthawi kuti amuzindikire. Amayamba kuyeza izi. Akamazalizindikira vuto lija nthawi zambiri makhala mochedwa kuti tiyambe kumuphunzitsa kuyendanso, kugwiranso zinthu. Mwina amakhala kuti ziwalo zijano zazizira kwambiri. So vuto likuti lichepe kwambiri ni kuti anthu tikhale odziwa and oyembekezera kuti olo mwa mwana stroke ikhoza kuchitika. Ndi uthenga wanji umene mukufuna kuti amalawi akugwiritse kuti nkhani ndi iyi tikuyenera kuyenda motere? Okay, uthenga umene tikufuna kuti amalawi akugwiritse ndionena kuti stroke ikhoza kuchitikiranso mwana, ilibe malire. Wamkulu wang'ono akhoza kudwala stroke, ilibe malire. Si ufiti, si chani, ndi nthenda yokuti ikhoza kugwira wina aliyense mene alili malungo, chifuwa. Akhoza kudwala wamkulu, akhoza kudwala wang'ono. Asayikire malire stroke. So tikakhala kuti sitinayikire malire, mwana uja akayamba kuonetsa zizindikiro sizikhala zovuta kuti alandire thandizo nthawi yabwino. Ndikukhulupirira kuti after kuonera program imeneyi mwadziwa kuti stroke si anthu akuluakulu okhaokhayi, anaso ndithu amakhala affected. Koma nkhani ndikuti mwina tikhale kuti tikuwayang'anira ana aja, tidziwe chimene chikuchitika ndi mwana uja. Komanso tikaona kuti chinali chalakwika sichikuyenda bwino, tiye tithamangire ku chipatala. Program imeneyi timachiza ndi Dr. Watipaso Kalizang'oma komanso ali nafe Beata Kondwani. Munayi ndine Ndaya Mwanifumbu, tidzakumananso ma program otsatira. Pitirizani kuonera Zodiac.